call this fine girl sef. This fresh crayfish wey I catch, this fresh fish, this fresh tuna. All these girls dey too fine these days. You know the thing, guys. You go chop our money finish. Go chop, I ready make dem chop. No wahala. Abeg, pick, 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 bad boss here with lamba. We no get money, we still get fresh one tonight. Funke! Deceive una, eh? Deceive you enter big fish. Never go see something. Pick this call, no be lamba lord. Chai! Hello? Hey, beautiful, beautiful wish. No, no, no. Beautiful ancestors. Abeg, no vex, I start to create all this kind of thing. I dey pee now. Ah, you no know my voice for phone again? I'm sorry o. Na that black boy wey you give your number not quite long now. Yes, I don reach out and ask me I call you now. If at all, man know how you take dey now. You know say you too fine, I swear. Yeah, when you tell me say your name na Sandra that time, I swear you make me remember my grandmother once. Yes, na my grandmother name na Sandra na. But she don die, sha. Jesus is Lord. May her soul rest in perfect peace. Amen. So how e dey be now? That time wey you give me your number that time, so I come wear rent pass you. Hey, sorry, I wear rent. Photo. I wear rent. Sorry, oh, but no mind this English wey dey worry me. Abeg, fine girl. I go wet. I go wet. Wait first, wait, wait. How this girl go? So wetin English wan do me? Igbodu, Igbodu monkey, Akivas, NRL Junction, na me. I don't lie, I no fit give up for this one. You be mumu. Pick this call. Think say you dey wise. This girl, see wetin English wan do me. Mumu man. God don knack normal language give am once. Hello? Hello, Sandra, abeg, no vex. Wetin I wan just tell you be say, I wan just tell you say I fly pass your house that time because I dey go market go. Hey, I don lose guard this fine girl. English, the whole meaning of Ikutu one, Zulezu master, Akiko, Ikutu, Zulezu, Ikutu. I need go Jumbo. Hey, Zulezu.